Уӕ хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕн абон эфиры. Мӕскуыйы фембӕлд уыд дыууӕ фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министртӕн. Джиоты Хсар ӕмӕ Сергей Лавров ӕрдзырдтой нӕ бӕстӕты ӕмахастытыл. Ахуыргӕнӕджы боны цытӕн президент Гаглойты Алан паддзахадон хорзӕхтӕ радта республикӕйы ахуыргӕнджытӕн. Уӕлвӕткон уавӕрты министрады службӕгӕнджытӕ равдыстой сӕ профессионализм, сӕ арӕхстдзинадӕн сын саргъ кодта паддзахады сӕргълӕууӕг дӕр. Президент Гаглойты Алан паддзахадон хорзӕхтӕ радта къорд ахуыргӕнӕгӕн. Цытджын церемони уагъд цыд ахуыргӕнӕджы боны цытӕн. Президент стыр аргъ скодта рӕзгӕ фӕлтӕры хъомыладмӕ ахуыргӕнджыты хайбавӕрдӕн ӕмӕ сын загъта бузныг. Гаглойты Алан раарфӕ кодта ахуыргӕнджытӕн сӕ профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн. Уый банысан кодта ахуыргӕнджыты ӕмӕхсӕнады профессионализм, сӕ куысты егъау нысаниуӕг ӕмӕ рӕзгӕ фӕлтӕры хъомылады хъуыддаджы се стыр хайбавӕрд. В первую очередь, конечно же, поблагодарить за работу, за то теплое родное отношение к нашим детям, подрастающему поколению, за тот вклад, который вы несете по жизни, вкладываете в дело становления, развития нашей республики в целом. Ахуыргӕнӕгӕн сывӕллоны царды ис егъау нысаниуӕг комкоммӕ йын давы йӕ дунеӕмбарынадыл, сфӕлдыстадон хъомылдзинадыл ӕмӕ иумийагӕй йӕ ахуыры хъуыддаджы. Сымах фӕрцы Хуссар Ирыстоны рӕзы аккаг фӕлтӕры уыдон адарддӕр кӕндзысты нӕ адӕмы кадджын традицитӕ, загъта Гаглойты Алан. Нацийы аккаг минӕвӕрттӕ бирӕ фӕлтӕртӕ чи схъомыл кодта, уыдонӕн паддзахады сӕргълӕууӕг радта ӕмбӕлон хорзӕхтӕ. Присвоить почетное звание заслуженный учитель Республики Южная Осетия Наниеву Михаилу. Стыр бузныг, бӕсӕрӕн бирӕ цымохуызӕн адӕм кӕстӕр фӕлтӕрӕн сты сабиты. Ӕрмӕст ахуырдзинадӕй, ӕрмӕст фӕлмӕн ныхасӕй нӕ, фӕлӕ ӕгъдауӕй дӕр ӕмӕ ахастӕй дӕр. Мӕн стыр бузныг бӕсӕрӕнбонтӕ бирӕ. Стыр бузныг. Присвоить почетное звание «Заслуженный учитель Республики Южная Осетия» Кухаевой Нелли Петровне. Бӕсӕрӕнбонтӕ бирӕ. Мӕхи номӕй дӕр, ныййарджыты номӕй дӕр ӕмӕ мӕ ном чидӕриддӕр абоны ӕрбатымбыл сты, уыдоны номӕй дӕр сӕрӕнбонтӕ бирӕ. Республикӕ Хуссар Ирыстоны сгуыхт ахуыргӕнӕджы кадджын ном лӕвӕрд ӕрцыд Бехъмары хъӕуы астӕуккаг скъолайы директор Гӕбӕраты Залинӕн. Йӕ педагогон архайды йӕ къухтӕй рацыд сӕдӕгай рауагъдонтӕ, бирӕтӕ дзы систы нацийы аккаг минӕвӕрттӕ. Се хсӕн ис ахуыргӕндтӕ, спортсментӕ, дохтыртӕ. Йӕ фырт та хайад исы сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы хъахъхъӕны нӕ иумиаг райгуырӕн бӕстӕйы цымыдистӕ. Присвоить почетное звание «Заслуженный учитель Республики Южная Осетия» Кулуховой Мадине Зауровой. Ахуырады рӕзтмӕ стыр хайбавӕрд ӕмӕ бирӕ азты дӕргъы цӕсгомджын куысты тыххӕй Республикӕ Хуссар Ирыстоны сгуыхт ахуыргӕнӕджы ном лӕвӕрд ӕрцыд дыккӕгӕм астӕуккаг скъолайы директор Ольга Михайлидиан. Уый бузныджы ныхӕстӕ загъта президентӕн йӕ куыстӕн ын стыр аргъ кӕй скодта, уый тыххӕй ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, дарддӕр дӕр уыдзӕн рӕзгӕ фӕлтӕры хъомылгӕнӕг ӕмӕ хӕлар. Спасибо большое, Роман Давидович. Аслан Давидович, для меня это сегодня особая награда, потому что для меня это даже больше не для меня, а для моих родителей, которые 40 лет отдали служению второй школе, вообще педагогике. И для меня сегодня это особая награда моему папе и маме. И особая честь для меня то, что мой учитель Михаил Харзынович, который закончил вторую школу и делал из меня патриотического гражданина, для меня особая честь, что сегодня с моим учителем мне достойно такое право. Спасибо огромное. Ахуырады къабазы минӕвӕртты иу къордӕн саккаг кодтой кадджын нӕмттӕ сгуыхт ахуыргӕнӕг, ахуырады сгуыхт кусӕг ӕмӕ Республикӕ Хуссар Ирыстоны Президенты Кады грамотатӕ. Присвоить почетное звание «Заслуженный учитель Республики Южная Осетия» Тутарашвили Марине Шухаевой. С праздником вас! Спасибо вам большое. Мӕ чызг дӕр шестой скъолайы фӕахуыр кодта. Одно дело уровень образования, другое дело атмосфера в целом. Зонӕм ӕй, нӕхӕдӕг дӕр хъӕуты рӕсыдыстӕм, мӕнӕн цыдӕр мӕнӕн ис. Присвоить почетное звание «Заслуженный работник образования Республики Южная Осетия» Схалдейбовой Людмиле Ивановне. Искусствӕдтӕ кӕд уым калдайдух фембӕлдис. Фӕлӕ адӕймаг цалынмӕ йӕхӕдӕг сӕвӕрма йӕ зӕрдӕ хуыцау, уӕдмӕ алчидӕр хъуыды кӕнын байдайы. Йӕ ахуыргӕнӕг дӕр чи уыди, хъомылдӕрӕй чи кодта, уый там очень благородное дело. Мадзалы кӕрон президент ноджыдӕр ма иу хатт раарфӕ кодта Хуссар Ирыстоны ахуыргӕнджытӕн сӕ профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн. Кокойты Анжела, Коцты Заринӕ, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Абон президент Гаглойты Алан йӕхимӕ райста ӕвзонг курдиатджын боксер Гӕбӕраты Алим ӕмӕ йӕ тренер Коцты Вадимы. Паддзахады сӕргълӕууӕг сын раарфӕ кодта се нтыстыты тыххӕй ӕмӕ сӕ схорзӕхджын кодта. Ахуыргӕнӕджы боны хӕдразмӕ Гаглойты Алан йӕхимӕ райста боксӕй Европӕйы чемпионаты ӕвзист призер Гӕбӕраты Алимы йӕ тренер Коцты Вадимимӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕг арфӕ ракодта, ӕвзонг спортсменӕн уӕлахизимӕ кӕй рыздӕхт ӕмӕ бузныг загъта тренерӕн, Ирыстонӕн аккаг фӕлтӕртӕ кӕй хъомыл кӕны, уый тыххӕй. Цӕмӕй ӕнтыстытимӕ, ныфсджынӕй размӕ цӕуой, тренерӕй райдайгӕ, бинонтӕй райдайгӕ, хицауад дӕр, мах дӕр иуылдӕр стӕм дӕ фарс. Исчи Ирыстоны зӕхмӕ хорзӕх куы рхӕссын байдайы, Ирыстоны ном куы сисын байдайы, уӕд вӕййын байдайы иумиаг ӕнтыст. Ӕлсиндӕр кӕнын байдайӕм иумӕ. Фӕстаг рӕстӕджыты уынӕм, размӕ кӕсы нӕ бокс дӕр, ӕмӕ ӕнтыстытӕ кӕй уынӕм ӕхсы хъуыддаг дӕр. Президент ӕвзонг спортсмен ӕмӕ йӕ тренерӕн радта арфӕйы фыстӕджытӕ. За вклад в подготовку спортсменов, добившихся высоких спортивных достижений, объявить благодарность Кочиеву Вадиму Леонидовичу, тренеру-преподавателю детско-юношеской спортивной школы бокса. Дарддӕр дӕр дӕхӕдӕг дӕр ногдзог лӕппу дӕ, фӕлӕ сӕ дӕ фӕндагыл кӕстӕрты размӕ кӕныс дӕ сӕрӕнбонтӕ. За успешное выступление на первенстве Европы по боксу объявить благодарность Габараеву Алиму Сослановичу, серебряному призеру первенства Европы по боксу. Спорты къабазмӕ фӕстаг азты здӕхт цӕуы фылдӕр хъусдард, размӕ цӕуынц спорты алы хуызтӕ. Дунейы ӕмӕ Уӕрӕсейы чемпионатты нӕ спортсментӕ свӕййынц уӕлахиздзӕуттӕ. Президент банысан кодта, ацы хъуыддаг бирӕбӕрцӕй баст кӕй у тренертыл. Ахуыргӕнӕджы бӕрӕгбоны хӕдразмӕ президент арфӕ ракодта ӕппӕт тренертӕн дӕр Ирыстонӕн аккаг фырттӕ кӕй хъомыл кӕнынц, уый тыххӕй. Плитьяна Коцты Заринӕ, Коцты Рауль, информацион рауагъд абон. Мӕскуыйы фембӕлд уыд Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министртӕ Джиоты Ӕхсар ӕмӕ Сергей Лавровӕн. Фембӕлды Лавров куыд банысан кодта, афтӕмӕй Уӕрӕсе дарддӕр лӕудзӕн Хуссар Ирыстоны фарс ӕмӕ 2008 азы цы уынаффӕтӕ хаст ӕрцыдысты, уыдон ивд нал ӕрцӕудзысты. Уӕрӕсе дарддӕр дӕр ӕххуыс кӕндзӕн Хуссар Ирыстонӕн ӕдасдзинад бахъахъхъӕныны хъуыддаджы 2007 азы фӕндонтӕн аивӕн нӕй. Уый тыххӕй фехъусын кодта Уӕрӕсейы Федерацийы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Сергей Лавров Хуссар Ирыстоны фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Джиоты Ӕхсаримӕ фембӕлды рӕстӕджы. Сергей Лавров ма банысан кодта, зӕгъгӕ, Уӕрӕсе дарддӕр дӕр ӕмархайд кӕндзӕн ӕдасдзинад сифтонг кӕныны, социалон-экономикон, культурон фадгуыты рӕзты, афтӕ ма ӕндӕр къабӕзты дӕр. Здесь путь только вперед. Решения 2008 года, они пересмотру не подлежат. Активно взаимодействуют наши министерства, реализуется план консультаций на текущие и будущие годы. И плотно работаем вместе с нашими абхазскими друзьями в рамках консультаций по Закавказью, которые вот до недавнего времени проходили в Женеве. А сейчас посмотрим, где более удобно такого рода встречи организовывать. Продолжим принимать на обучение и в МГИМО, и в Дипакадемию ваших граждан, которые решили выбрать себе внешнеполитическую карьеру. И наша межправительственная комиссия, которая реализует планы в торгово-экономической сфере, реализует также инвестиционную программу. Это очень важный элемент укрепления фундамента наших отношений. Поэтому сегодня у нас достаточно обширная повестка дня. Это и вопросы дальнейшего продвижения союзнического нашего взаимодействия в сферах практического сотрудничества и, безусловно, обсуждение гуманитарных вопросов и международной повестки, которые никого не обходят стороной в эти дни. Министртӕ сӕ хъуыдытӕ загътой дыварсон политикон актуалон фарстыты фӕдыл ӕмӕ хуссарирыстойнаг-уӕрӕсейаг ӕмгуыстад сфидар кӕныны перспективӕты тыххӕй. Ну и прежде всего, конечно, хочу четко подтвердить значение отношений с Республикой Южная Осетия, нашим близким другом, союзником. Это партнерство, проверенное временем, носит стратегический характер в полном соответствии с договором о союзничестве и интеграции 2015 года. Мы выстраиваем общее пространство обороны, экономическое, социальное, гуманитарное взаимодействие регулярно углубляется. И мы ценим поддержку, которую Республика Южная Осетия оказывает, используя свои возможности в продвижении задач формирования справедливого глобального мироустройства, которое было бы основано на признании суверенного равенства всех государств, больших и малых. Уӕрӕсейы Федерацийы ӕддагполитикон ведомствойы сӕргълӕууӕг Хуссар Ирыстонмӕ равдыста йӕ бузныгад сӕрмагонд ӕфсӕддон операцимӕ принципиалон позици равдисыны тыххӕй. Безусловно, мы знаем, что вы оказываете помощь бойцам и жителям охваченных конфликтом субъектов. И знаю, что президент Гаглоев уделяет личное внимание вопросам гуманитарного содействия пострадавшим. Мы особо отметили то, что народ Южной Осетии оказывает содействие гражданам России, которые пострадали от террористической атаки Украины на Курскую область. И отдельную благодарность передайте, пожалуйста, руководству Юго-Осетинского государственного университета за готовность на безвозмездной основе организовать обучение студентов из Курской области. Хуссар Ирыстоны фӕсарӕны хъуыддӕгты министр бузныг загъта Сергей Лавров ӕмӕ Уӕрӕсейы къухдариуӕгадӕн се ххуысы ӕмӕ иудадзыг нӕ адӕмы фарсмӕ кӕй лӕууынц, уый тыххӕй. Отдельная благодарность за то, что вы не отходите от тех позиций, которые Российская Федерация, руководство России приняло в 2008 году. Для нас это очень важно. Мы высоко ценим вклад России, основного гаранта мира и безопасности Южной Осетии. Это для нас очень важно. Сегодня мы продолжим обсуждать те вопросы, которые у нас в повестке дня. Мы поддерживаем ту специальную военную операцию, которую проводит Россия. Да, действительно, наши жители и в рядах российской армии, и по другим направлениям участвуют в этой операции. Поэтому для нас это общая борьба. Мы не меняем свой исторический путь развития и благодарны вам лично и руководству России. Президент Гаглойты Аланы номӕй Джиоты Ӕхсар иууыл хуыздӕр фӕндиӕгтӕ загъта Сергей Лавровӕн ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, нӕ паддзахад стыр аргъ кӕны Уӕрӕсейы Федерациимӕ ахастытӕн. Биазырты Стелла, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд Абон. Уӕлвӕткон уавӕрты министрады сырӕзты боны цытӕн цытджын ӕмбырд уагъд ӕрцыд паддзахадон драмон театры, уым хайад райста паддзахады сӕргълӕууӕг. Президент раарфӕ кодта министрады кусджытӕн. Цытджын мадзалы ма хайад райстой Абхазы делегаци. Абон хуссарирыстойнаг ирвӕзынгӕнӕг куыстуат нысан кӕны йӕ сырӕзты бон. Бӕрӕгбоны цытӕн паддзахадон драмон театры уагъд ӕрцыд цытджын ӕмбырд республикӕйы къухдариуӕгад ӕмӕ Абхазы уазджыты хайадистӕй. Мадзалы райдианы уазджытӕн ӕвдыст ӕрцыд видеоролик Уӕлвӕткон уавӕрты министрады истори ӕмӕ куысты тыххӕй. 16-й год деятельности МЧС Южной Осетии – год больших перемен, грядущих и уже произошедших. Перемен во благо народа Республики Южная Осетия. Осетия. Это год воплощенных идей и новых устремлений. Сӕ оперативон ӕмӕ ӕнгом куыст у эффективон фӕрӕз, здӕхт у цӕрджыты ӕдасдзинады хъахъхъӕнын ӕмӕ уӕлвӕткон уавӕрты ныхмӕ тох, банысан кодта министрады сӕргълӕууӕг инӕлар-лейтенант Гассеты Ибрагим йӕ арфӕйаг раныхасы. Выражаю искреннюю благодарность личному составу министерства за каждодневное осуществление устойчивой положительной динамики в реагировании на инциденты в рамках поставленных перед ведомством задач. Убежден, что патриотизм, высокая компетентность и верность долгу и дальше будет способствовать достойному выполнению служебных обязанностей. С праздником! Мира и благополучия вам и вашим семьям. И, конечно же, сухих рукавов нам. Министрады стыр ӕххуыс исы республикӕйы къухдариуӕгады рдыгӕй, загъта Гассеты Ибрагим. Скъуыддзаг цӕуынц уӕлдай актуалондӕр фарстытӕ. Уыдон сты уӕлвӕткон уавӕрты министрады кусджыты пенситӕ сифтонг кӕнын ӕмӕ материалон-техникон ифтонгад. На сегодняшний день высшее руководство республики успешно решает проблемы нашего ведомства, среди которых вопросы социального обеспечения сотрудников МЧС, технической оснащенности, обеспеченности экипировкой и обмундированием, а также целый ряд других вопросов. Уӕрӕсейаг коллегӕтимӕ ӕнтыстджын ӕмгуыстад ӕвӕрццагӕй зыны ирвӕзынгӕнджыты цӕттӕдзинадыл, бафтыдта йӕ ныхасмӕ министр. Сымах хъахъхъӕнут адӕмы цард ӕмӕ ӕнӕниздзинад, уӕ бон у уӕлвӕткон уавӕртӕ ӕмӕ ӕрдзон катаклизмӕты фӕстиуджытӕ аиварс кӕнын. Алыхатт дӕр ӕххуысмӕ фӕзынут уӕззау рӕстӕджыты, арӕх уӕхи цардӕн тӕссаг уӕвгӕ. Не мбӕстӕгтӕн уӕ архайд у стабилондзинад ӕмӕ сабырдзинады гарант, загъта президент Гаглойты Алан. В этот знаменательный день желаю вам крепкого здоровья, успехов в нелегком труде и благополучия в ваших семьях. Ӕмӕ нӕм иуылдӕр не рбатымбыл сты, чи посты чи районты, уӕ номӕй чидӕриддӕр абон МЧС-ы личный составыл нымад цӕуы, уыдонӕй райдайгӕ ветеранты онг иуылдӕр уын стыр бузныг. Мӕ уын фидар ма уӕлахиз ут. Профессионализм ӕмӕ службӕйы бӕрзонд бӕрӕггӕнӕнты тыххӕй президенты барамындӕй къорд кусӕгӕн саккаг кодтой паддзахадон хорзӕхтӕ. Наградить медалью за службу на страже мира в Южной Осетии Плиева Эльбруса Гаюзовича, начальника караула пожарно-спасательной части номер 7 села Верхний Рух. Наградить медалью в ознаменование 15-летия Победы в Отечественной войне народа Южной Осетии Гаглоева Алана Геннадьевича, начальника караула пожарно-спасательной части номер 1 города Цхинвал. Наградить медалью в ознаменование 15-летия Победы в Отечественной войне народа Южной Осетии Джоева Инала Дмитриевича, начальника караула пожарно-спасательной части номер 3 поселка Дзау. Президенты барамындӕй хӕлардзинады орденӕй хорзӕхджын ӕрцыд Абхазы уӕлвӕткон уавӕрты министры хӕдивӕг Тигран Делибалтян. Тигран Делибалтян бакаст Абхазы уӕлвӕткон уавӕрты министр Лев Квициняйы арфӕ. Вы всегда можете рассчитывать на наше дружеское плечо. Уважаемые коллеги, желаю вам успехов в нелегком ратном труде, личного благополучия, мира и благоденствия народу братской Южной Осетии. Пусть крепнет дружба между нашими странами и народами, а будущие поколения живут счастливо в своей свободной, стабильной и процветающей стране. Министр генерал-лейтенант Квициния. Цытджын ӕмбырд дарддӕр кодта концертон программӕ. Не зная ни ночи, ни дня, всегда на границе огня. Себя отдавать и жизнь спасать, все это работа твоя. Кокойты Анжела, Коцты Рауль, Гуыззӕттаты Сӕрмӕт, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд Абон. Абон Уӕлвӕткон уавӕрты министрады кусджытӕ республикӕйы ӕмбӕстӕгтӕн горӕты центры ӕвдыстой сӕ цӕттӕдзинад. Сӕйраджыдӕр та зынгсирвӕзты рӕстӕджы куыд архайынц, уыдӕттӕ. Сӕ архайдӕн сын саргъ кодта паддзахады сӕргълӕууӕг дӕр. Республикӕ Хуссар Ирыстоны Уӕлвӕткон уавӕрты министрады сырӕзтыл 16 азы цытӕн театралон фӕзуаты министрады кусджытӕ равдыстой сӕ куысты иууыл цымыдисондӕр уысмтӕ. Куыд зӕгъӕм, бӕстыхай зынгсивӕрзт ахуыссын кӕнын, уыимӕ ирвӕзынгӕнджыты хъуыд ӕрмӕст зынгсивӕрзт ахуыссын кӕнын нӕ, фӕлӕ ма судзгӕ бӕстыхайы адӕмы ссарын дӕр. Сценаримӕ гӕсгӕ паддзахадон драмон театры ӕрцыд срӕмыгъд. Уый фӕстиуӕгӕн ссыгъд бӕстыхай дӕр. Нымад минуттӕм бынатмӕ ӕрбацыдысты уӕлвӕткон уавӕрты кусджытӕ. Уайтагъддӕр сӕ куыстмӕ ӕрӕвнӕлдтой цалдӕр сӕрмагонд къорды сапертӕ, зынджы ныхмӕ тохгӕнджытӕ, ирвӕзынгӕнджытӕ. Оперативонӕй ӕмӕ ӕнгом архайгӕ кусджытӕ аиуварс кодтой зынгсивӕрзт автомат сценӕмӕкӕсджытӕй залы чи баззад, уыдон дӕр байстой арты ӕвзӕгтӕй. Для эвакуации рабочего с крыши Госдрамтеатра спасателями было принято решение использовать веревочную переправу. Группа спасателей поднялась к пострадавшему по лестничному. С крыши вплотную приблизившись к огню, приступают к ликвидации пожара на крыше театра. Уыцы рӕстӕгмӕ сӕм бацыд тагъд ӕххуысы машинӕ ӕмӕ сын бакодта ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ӕххуыс. Уӕлвӕткон уавӕрты ӕнамонд цау аиуварс кӕнынмӕ тыхты ӕмӕ фӕрӕзты цӕттӕдзинадӕн аргъ кодта президент Гаглойты Алан. Уӕ зӕрдыл уын лӕууын кӕнӕм министрады кусджытӕ ахӕм мадзал ӕрбавдисынц ӕрвылаз дӕр, ӕрвылхатт дӕр ног уавӕрты. Исполняется 16 лет со дня образования Министерства по чрезвычайным ситуациям Республики Южная Осетия, в связи с чем министром было принято решение провести учения по тушению пожара, эвакуация людей, а также вынос пострадавших, тушение пожара. Раньше мы проводили в здании университета, мы проводили на мосту. Вот. И как бы вот легенды меняются, и чтобы личный состав был готов к применению в любых условиях, это другое здание, здесь другая планировка, и вот поэтому мы решили в этом году провести здесь учения. Ӕдӕппӕтӕй рӕнхъыстады хайад райста фӕндзай адӕймаджы онг ӕмӕ сӕрмагонд техникӕйы авд ивӕджы. Гобозтагонд Ӕгуызытаты Сӕрмӕт Куыдзеты Азӕмӕт информацион рауагъд абон. Президент Гаглойты Алан раарфӕ кодта Казбек Коковӕн, Кӕсӕг-Балхъары сӕргълӕууӕгӕй йӕ ногӕй кӕй равзӕрстой, уый тыххӕй. Зӕгъгӕ, ныфсмӕ ис нӕ иумиаг архайды фӕрцы нӕ республикӕты хсӕн хӕларадон ахастытӕ ноджы ӕнгомдӕр кӕй кӕндзысты, уымӕй. Райсом нысан кӕндзыстӕм ахуыргӕнӕджы бонӕй, уый тыххӕй дарддӕр ӕвдисӕм ӕрмӕджытӕ. Нӕ абоны бацӕттӕгонд сюжеты хъайтар у Чысиаты Иринӕ. Ирина Графы чызг йӕ зонындзинӕдтӕ ӕрмӕст йӕ ахуыргӕнинӕгтӕн нӕ дӕтты, фӕлӕ ма сӕ не вгъау кӕны йӕ коллегӕтӕн дӕр. Ахуыргӕнӕг дӕ ном размӕ зонгуытыл лӕууы. Ахӕм ныхӕстӕй нӕ фӕнды нӕ репортаж Чысиаты Иринӕйы тыххӕй райдайын. Белтӕн, цӕмӕй йӕ хъуыдытӕ ирддӕр ӕмӕ фӕвазыгджындӕр уый тыххӕй ӕххуыс кӕнынц хъуыдыйады сӕйраг Урочы рӕстӕджы уый ахӕм фӕлмӕн ӕмӕ хъӕрмуддзинады уавӕр саразы, цыма мад йӕ сывӕллӕтты ахуыр кӕны царды ног фӕндӕгтыл цӕуын. Уый ӕрмӕст ӕвзаг ӕмӕ литературӕ ахуыр кӕнын урок нӕу, фӕлӕ ма аныгъуылынц ирон адӕмы хъӕздыг историйы ӕрфӕнты дӕр. Ирина бирӕ азты дӕргъы куыста библиотекӕйы, чингуытӕ кӕсыныл сӕ ахуыр кӕнгӕ ӕмархайд кодта семӕ. Йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй уыцы рӕстӕджы бамбӕрста йӕ ныхы фыст сывӕллӕтты ахуыр кӕнын ӕмӕ сӕ сомбоны рӕсугъд цардарӕзт нывӕндтытыл сифтонг кӕнын кӕй у. Ацы скъолайы кусын дӕсмӕссӕдзазӕй фылдӕр. Уымӕй размӕ куыстон библиотекӕйы. Дӕсаздӕу фӕкуыстон. Мӕ сывӕллӕтты тыхджын бирӕ уарзын, мӕ куыст дӕр тыхджын бирӕ уарзын. Ӕмӕ мӕ фӕндыдис, цӕмӕй кусон ахуыргӕнӕгӕй, фӕлӕ афтӕ рауади мӕ дӕуди бынат. Бӕллыдтӕн, тӕхуд ахуыргӕнӕгӕй куы райдайын искуы кусын. Абон Сатихъары астӕуккаг скъолайы кӕддӕр бирӕ ахуырдзаутӕ нал ис, алы къласы дӕр дыууӕ-ӕртӕ ахуыргӕнинаджы. Кӕддӕр та къласты нӕ уыд сӕрибар партатӕ ӕмӕ цы Иринӕ. Скъолайы кусын куы райдыдта, уӕд сӕ фыццаг бонтӕй фӕстӕмӕ тырныдта алы ахуырдзауы зӕрдӕмӕ дӕр сӕрмагонд фӕндаг ссарыныл, йӕ курдиат ын раргом кӕныныл, ирон ӕвзаг ӕмӕ йын фыдӕлты ӕгъдӕуттӕ бауарзын кӕныныл. Мӕ бон цуй сын амонын, ӕмӕ нын цӕгӕйдӕр равдисынц сӕ зонындзинӕдтӕ, алрон дӕр фӕстӕ нӕ фӕлӕууынц. Ис ма мӕм ирон ӕгъдӕуттӕ дӕр. Мӕ тыхджын курс предмет у, ай бынтон ӕрӕджиау бакодтой. Ӕрмӕст ирон ӕгъдӕутты урокыл нӕ, фӕлӕ иннӕ уроктыл дӕр мах ирон ӕвзагыл урокыл дӕр фӕамонын сывӕллӕттӕн, сӕхи куыд дарын хъӕуы, хистӕрты цур дӕр, нӕй дӕр, бӕрӕгбӕтты дӕр. Иринӕ не мкусджытӕ уӕлдай банысан кодтой йӕ рӕдау зӕрдӕ, йӕ предмет иттӕг хорз чи зоны, ахӕм ахуыргӕнӕг кӕй у, уый. Иудадзыг дӕр цӕттӕ кӕй у баххуыс кӕнынмӕ. 15 азы кусын ацы скъолайы. Тынг хорз коллектив дзы, тынг хорз сывӕллӕттӕ. Ӕгӕрыстӕмӕй улӕфтбонтӕ куы вӕййы, уӕддӕр сӕ рымысын. Чысиаты Ирина Графы чызг ӕрмӕст ахуыргӕнӕг нӕу, фӕлӕ мӕнӕ куы фӕзӕгъынц, базарудтам имӕ, дам, фӕстӕмӕ снӕуӕги афтӕ тынг нӕртон сылгоймаг, зондджын сылгоймаг, ирон ӕгъдӕуттӕ цӕмӕй фӕнды дӕр афӕрс. Ӕз бирӕ хӕттыты телефонӕй дӕр афӕрсын, да иронау ӕйтӕ куыд фысгӕ у, мӕ уыцы ныхасмӕ ферох уый та. Ӕмӕ нӕ фӕтыхсгӕ дзуапп кӕнын байдав. Сывӕллӕттӕ тынг уарзынц, куыд сӕхи ныййарӕг, афтӕ. Иринӕйы фӕлтӕрддзинад ӕмӕ йӕ зонындзинӕдтӕ не вгъау кӕны куыд йе мкусджытӕн, афтӕ йӕм тыхст рӕстӕджы ӕххуысмӕ чи бахаты, уыдонӕн дӕр. Чысиаты Ирӕ графы чызгимӕ мах уже кусӕм 19 азы кусӕм иумӕ. Тынг хорз ахуыргӕнӕг у, сывӕллӕттӕ тынг уарзынц, тынг ӕмбарынц сывӕллӕттӕ. Стыртимӕ стыр у, мӕ гыццылтимӕ та у гыццыл. Истинӕ куы бахъӕуын байдайы, уӕд иуылдӕр бафӕрсын байдайӕм Чысиаты Ирӕйы, ахӕм зондамонӕг у. Йӕ сывӕллӕттӕ алы хатт дӕр райсынц хайад куыд районы олимпиадӕтӕ, афтӕ республикӕ. Алы хатт дӕр ын районы дӕр ӕмӕ республикӕйы дӕр алы хатт дӕр ын ӕрбахӕссын байдайынц дипломтӕ, грамотатӕ ӕмӕ дипломтӕ. Уый зӕгъы, зӕгъгӕ, алы сывӕллонӕн дӕр йӕ бон у ахуыр кӕнын. Нӕй ахӕмтӕ, кӕцытӕн сӕ бон ахуыр кӕнын нӕу. Алкӕцы дӕр йӕхирдыгонау у курдиатджын. Тырны, цӕмӕй сын бауарзын кӕна сӕ райгуырӕн къуым. Йӕ архайдтыты фӕрцы ахуыргӕнинӕгтӕй бирӕтӕ канд ӕрмӕг нӕ базонынц, фӕлӕ ма свӕййынц скъолайы сӕрыстырдзинад дӕр. Уроктӕ сын куы амонын байдайын, нӕдӕр сывӕллӕттӕ цымыдисӕй хъусын байдайынц, фӕлӕ мӕ фӕндын байдайы, куыд хуыздӕр сын ӕй бацӕуон, куыд хуыздӕрӕй айсой сӕ зӕрдӕмӕ ӕмӕ сӕ зӕрдӕмӕ куыд хуыздӕр фӕцӕуа, куыд фысджытӕ тыххӕй куыд дзурын байдайын, куыд ӕвзагы тыххӕй. Ирон ӕвзаг, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕппӕты сӕйрагдӕр мӕм афтӕ кӕсы. Мӕ мӕ фӕнды, цӕмӕйдӕриддӕр сӕ мадӕлон ӕвзаг ахуыр кӕной, сӕ зӕрдӕмӕ тынгдӕр айсой. Хайад исынц алыгъуызон мадзӕлтты исынц, куыд олимпиадӕты, нӕй дӕр рӕтты дӕр исынц хайад. Мӕнӕ ирын мӕ сывӕллӕттӕ иу Дыгъуызты Даяна хайад исы, мӕнӕ ис Бестауты Юлиан проект дзырд ӕмӕ уым исы хайад. Мӕ мӕ ныфс ис, кӕй ацӕудзӕн дарддӕр. Куыстмӕ ӕмӕ адӕммӕ дӕр ахӕм ахасты фӕрцы адӕймагӕн йӕ алыварс сырӕзы уникалон командӕ. Уым алы адӕймаг дӕр йӕхи банкъары хъӕуӕгыл. Йе мкусджытӕ дзы уынынц канд ахуыргӕнӕджы нӕ, фӕлӕ ма ирон мад ӕмӕ ирон хъӕбатыр фӕсивӕды хъомылгӕнӕджы дӕр. Ахӕм у Чысиаты Иринӕ Графы чызджы фидар ӕмӕ арф удыгъӕды миндвар. Ахӕм фарн рахаста йӕ ныййарджытӕ ӕмӕ хъомылгӕнджытӕй, ӕмӕ сӕ уый та ӕнӕвгъау дарддӕр кӕны Ирыстоны сомбоны хъомыл кӕныны хъуыддаджы. Сом ахуыргӕнӕджы бон у, мӕ Чысиаты Ирӕ Графы чызгы номӕй нӕ фӕнды ӕппӕт ахуыргӕнджытӕ раарфӕ кӕнон, цӕмӕй сӕ сомбоны цард уа рӕсугъд ӕмӕ амондджын, цӕмӕй сӕ сывӕллӕттӕй сӕ зӕрдӕ рухс кӕна ӕмӕ бирӕ рауагъдонтӕ, хорз рауагъдонтӕ балӕвар кӕной Ирыстонӕн. Мӕ коллегӕтӕн та суанг сӕ профессионалон бӕрӕгбон у, ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй уый сӕйраджыдӕр нӕниз ӕмӕ цы сывӕллӕттӕ ахуыр кӕнынц, уыдон сомбонӕй сӕ зӕрдӕ рухс кӕна. Фӕнды ма мӕ ноджы зӕгъын уый, райсом у ӕппӕт ахуыргӕнджыты бон. Ӕмӕ мӕ фӕнды ӕрмӕст мӕ коллегӕтӕн нӕ, фӕлӕ ӕппӕт ахуыргӕнджытӕн дӕр рарфӕ кӕнын, цӕмӕйдӕриддӕр сӕ куыстӕй сӕ зӕрдӕ рухс кӕна. Дӕ куыстӕй дӕ зӕрдӕ куы рухс кӕна, уӕд дын алцыдӕр ӕнцондӕр уыдзӕнис. Ӕмӕ уый нӕниз, зӕрдӕрухсмӕ сын ӕнтыстытӕ нуздӕр сӕ куысты. Кокойты Анжела, Гӕззаты Лена, информацион рауагъд абон. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн хурбоныгъӕд, бонӕй 21 градусы, ӕхсӕвы та 10. Дзауы районы ивгӕ сӕст, бонӕй 2 градусы, ӕхсӕвы та 9. Къуайсайы дӕр ивгӕ сӕст, бонӕй 10 градусы, ӕхсӕвы та 9. Ленингоры районы ивгӕ сӕст, бонӕй 21 градусы, ӕхсӕвы та 9. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы та уыдзӕн хурбоныгъӕд, бонӕй 22 градусы, ӕхсӕвы та 11. Ахӕм уыдысты нӕ боны хабӕрттӕ. Народон фембӕлдмӕ эфиры.